My correct correct people dem, Bobrisky don cast o, as the real owner of the house don show. My correct correct people dem, no be small thing o. Bobo is a risky housewarming party don spark reaction, so no be small thing. Even though Gistlover still dey maintain, e say where I stand na there I stand o, no be Bobrisky get that house. Setele, dem even tell us the owner. Dem say, ah, EFCC dey pursue that one o. Hey, hey. Say because of say e don cast because of this Bobrisky Matthias, the person sef dey on the run, of which I go show una all the heavy incidents here for this video. All right, so my correct correct people dem, una know say even Bobrisky sef been post the documents of the house and all that. Na we come see the deed of lease. So no be purchase o, na lease. My correct correct people dem, no be small thing o. This Bobrisky housewarming, him himself talk say this one no be the real housewarming o. Say the real housewarming dey come for September. Na im me I come dey wonder. So this one wey you do here no be the real housewarming. So wetin bin come remain now wey make this one no be the real housewarming? You change about four times, yet you say no be the real housewarming. What are going on? What is really going on? Abi maybe you still wan do party for September, make people know say, oh, you just go rent the house, abi you just go borrow am, say, okay, oh, ma use am do party, I go give una back. I don't really know what Bobrisky is trying to prove. He say the next one say dem go do asoebi. Oh, all right, so make I read am for una. Say September is the main housewarming. The one we did yesterday was just a pre-housewarming party. Hey, wahala. Housewarming party too don get pre. Dey warm am small small o before the house go catch fire. As your own house na every day na im dem dey warm am. Well, my correct correct people dem, I know say Bob is a risky spend money for the housewarming, like assorted food, full plate for everybody, eat as you like. But yeah, Bob also made money. Omo, if na me make the kind money wey Bob make you, ah, omo, I go dey warm am o. Every day sef, I go dey warm am like soup. Every day, eh? See Ghana must go of money. See money. This one no be fake o. The clips wey I see, I see the kind money wey each and every one dey hold. Like Mercy Eke, the money wey she hold, ha, that one be like almost 800,000 sef. Plenty people, na so dey hold that big bundle. This big bundle fit be like 500,000 to 250 or so, abi na 250. I no know, my correct correct people dem. My bankers, where una dey o? Make una do calculation for us. Make Teresa dey calculate another person money like say e go enter her pocket. Wahala don finally wear cover shoe. My correct correct people dem, no be small thing o, no be small thing. Bobrisky don make money. Say, eh, this one na another business o wey pass influencing. I go dey warm this house. Na he say e go warm am September. E still come write say, no make anybody lie to you say Bob no get money o. I get money kpai. Look at that white gold with a touch of diamond on my neck. I ordered everything specially for my party. Still come write say happiness will not stop happening in your life. Look at that huge jewelry on my neck from at all my girls were just saying, see her neck na money o. Still come say even the hate every day, many people love me kpai. Their love comes with money too. This tall man is cute o. Ha, Bobo is risky. This man wey dey spray you money don dey enter your eye? Abi him be one of your cause is a tall man? Wahala. All right, so my correct correct people dem. Na im Bobrisky come laugh, say Gistlover in the mud. Trouble dey sleep, nyanga dey go wake am o. Na wetin e dey find? Na wahala e dey find, and na wahala e go see o. So Bobrisky still come post document again. Hey, yeah, Bobrisky, why you half am like this na? Bobrisky no wan hear say e shoot a bird, im mama fly o. The other one wey post full, shebi dem come dey cast am. This one na small one o, na im Bobrisky post. Na im Gistlover come out say, "You dey call me, you go see me." Na im Gistlover come post o, messages and evidence wey im get. So dem come expose the owner of the house give Gistlover. The person say the housewarming wey Bobrisky dey do na Federal get am. No be small thing o, wahala. Say Federal is my boss and it's because of EFCC na why e no come Naija. Na SA e dey stay now. And Federal and Bob, they are tight friends. Even Ibro King sef sabi the matter. Oba, I come in peace. Wahala. Alright, so see another one here. Not nice, misleading people. Like I say, no, it's Bob that is doing rubbish, Oba. Come say, it's Bob I am talking about now. Come say, yes. Now I come say, Federal is good person. Yahoo, na him be good person. Alright, so na him Gistlover come say, hello, twe, twe. Call me bitter, call me hater, but I won't stop saying my truth. I won't stop. Yeah, all think this is funny, misleading young ones, disrespecting the legit hustle of real hard workers with all this fake borrowed lifestyle. I said this earlier. People say I no happy for them ni yen yen yeah. If to say the truth na bitter, yes, I am bitter. If Yeye British buy house and it's legit, you no go see me carry my two left legs come dey bring gist on top. A lot of Yeye British don buy house wey be say dem work hard ni, and we know we dey happy for them. But you see those ones with crooked life or those ones wey dey use another person property chase clout, if una wan kpai, make una go kpai. I no go leave una. I won't be here while ya all mislead the young ones. I won't. From 450M to 400M, senior man don collect 50M discount from fake venue and bragging say na Monarch Event Center you wan use, to a lady boasting you that they paid for the event center on the fake date wey you put up. Idris still dey court as at last 2 weeks over unpaid rent, and one vendor drag am go court too, say him collect money, no deliver the service, and he failed to refund. I will pick fans to come my house warming, yet we no see anything. Him kuku know say fans go come do amebo ni. You see any Yeye British repost that house for Bob? They all know what game they are playing and aiding each other. Not nice. Me, I no go let una drink water drop cup. Legit hustlers must have peace of mind. Shey una dey cook am? Make I dey burst am back to back. You sha don cash out yesterday. You need to refund the vendor and settle your landlord. Senior man, na for only Lagos you go see person wey no get house dey do housewarming come laugh. Mens or malaria, senior man, eya, blessing, CEO. I come in peace. All right, so the Federal, yes, so e don put im page for private. Na him Gistlover come still show, come say, EFCC no go japa. Baba no put picture sef to avoid story that touches. Na why legit good. You go cross leg, spend your 5K in peace. No running about, dear Nigerian youth. Embrace hard work, embrace peace of mind. Imagine you buy such a big house, you no fit post am with your chest. Na person dey help you use am for clout on internet. All this Albina Alpha come carry two left leg go there twe. Una drag Islam for ground gang o, shey na Alhaja Idris abi Alhaja Idris una go call am? Congratulations, Federal. More keys, bro. I come in peace o. No be small thing o. If na true say that house no be Bobrisky own, of which so many arrows don point say no be im own, because anything wey e wan do wey e begin dey add fake, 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 nothing wey e go do wey people go believe again. Na wa o, my correct correct people dem. So person go just go do heavy giant gigantic cake, gather people, come say dey do housewarming party for house wey no be your own. Stress yourself, organize party. This one na real monumental case. Start to dey craze. Na who dey born for this way? Hey, Kolomenta, hey, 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 Kolomenta, hey, ah, ah. If I no sing am well, to take am like that in good faith. Last last, that Grammy Award, either I win am or my brother Whitemoney win am. All right, so my correct correct people dem, no be small something o, eh? Na Bobrisky o, na him first been sing that song for Kolomenta. Hey, Kolomenta. All right, so my correct correct people dem, people come dey react. First person say housewarming, no chair, nothing. I tell you. Then the second person say, with the party Shim did yesterday, it was so obvious that the party was for clout. I don't really understand some people on this Instagram street. Who una dey oppress gangan? Shim wanted the party to be talk of town, but God no make her wish come true. All right, so the third say, we are wise now. All thanks to Gistlover, nobody fit pressure anybody again. The last person say, believe Bob at your own risk. My correct correct people dem, no be small while e say jao, eh? Bobrisky do housewarming party, e no even invite most of him friends wey me I know say na him friends. E no want make many people come know the house so that tomorrow they no go drive come the house come say, "Koi, koi, koi." Gate man go say, "What are you looking for?" Say, "Bobrisky." Go say, "Where is Bobrisky?" "Oga, madam, I don't understand you." My correct correct people dem, nothing wey Musa no go see for gate. Ah, this street of Instagram, we don see a lot. Eh? We have been through a lot and we have also come back from a lot. Easy to see well, oh. Ah, wahalja. All right, so my correct correct people dem, wanna thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.